Tere hommikust ka minu poolt. Minu olen siis tõesti Kristjan Rebane, praegu Eesti Arengufondis töötan infoühiskonna eksperdina. Mis tähendab, et peilime ja uurime seal kõik võimalike trende, mis tuleb, kus meie elu mõjutama hakkavad, aga olulisem on selles tähtsuses, et mida me täna selle teadmisega peal peaks. Aga kui kahe sõnaga veel endast rääkida enne jutu juurde asumist, siis enne seda olin ma 7 aastat Eesti Infotehnoloogia Sihtasutuses, mida enamus võib-olla teavad pigem kui IT College'it. Selle käima lükkamisega aastat sajandi vahetuse pandis tegelesingi. Ja enne seda veel 7 aastat avatud Eesti Fondis, mis on endale nime teinud kui Eesti Mittetulundusühingud Lipulaev. Sealgi tegelesin infoühiskonna IT, interneti teemadega. Võib-olla üks tuntumaid asju oli avalik internetipunktide käima lükkamine 92. poolel. Mis tolle ajal oli väga vajalik asi, aga tänaseks õnneks sama tähtsuse kaotanud. Kus ma nagu materjali ajendeid selle esitluse jaoks sain, oli üks California asuv tuleviku teemasi peiliv instituut, Institute for the Future Studies, kes Palo Altos on juba aastakümneid sellega tegelenud ja mullu tuli ta välja sellise uuringuga, et millised peaks olema võtmeoskused, et tulevikus tööturul hakkama saada. Ja neid ajendas just nagu see argument, et on püütud hästi palju ennustada, millised töökohad saavad popiks tulevikus. Aga nagu vaisestel slaidat nägite, 2010. aastal 6 kõige populaarsemat töökohta veel 10 aastat tagasi ei eksisteerinud. Need suhteliselt võimalt ülesanne on ka neid järgmise 10 aastat peale ette ennustada või ei tea, mis need üldse olla võivad. Ja seetõttu nemad võtsin natuke see teise lähenemise, et vaatsed, et millised on need tuleviku oskused, mida võimalikult paljudel erinevatel töökohtadel vaja peaks minna. Nad alustasid tegelikult sellise suure ringiga peale, et vaatsed, millised on suuremad trendid maailmas, mis meie elu hakkame mõjutama. Üks on pikaajalisus, mitme nime, demograafia või siis elanikkonna vananemine või teises küljest arengumaades on see märksa enam tuntud kui elanikkonna noorenemine. Ja siis ma võtsin 2 pilti välja, mis võib-olla nüüd taharidas pole hästi näha, aga nendest teie poolt vaadates vasakpoolne, siis kus need 2 joont on ristumas just ajateljel praegu 2010. ja 2020. aasta vahepeal. See langev trend on siis noorte hulk, ehk siin on need alla 5-aastased. Ja ongi nüüd selle kümnendi keskel ristumas selle rohelise joonega, mis läheb tõusvast joones ülesse. Ja see on eakate hulk, 65+ vanuses. Ja on näha, et kui seni ajani oleme olnud olukorras, kus on noori rohkem, siis just selle kümnendi keskel kaalud pöörduvad. Ja see tuleb kaasa mitmeid, muutsin mitte ainult tööturul, aga vist rohkem on isegi igal pool meedias juttu sellest, et mida see riikide ja maksudele tähendab ja tervishoiusüsteemile ja miks mitte ka koolidele. Aga see parempoolse pilt just näitabki võib-olla seda riigimaksude vaadet, et siin on need 3 komplekti, on 3 arenenud lääne riiki, Saksamaa, Itaalia ja Jaapan, kus esimene osa on aasta 2008 ja teine osa 40 aastat hiljem 2050. Ja sisuliselt näitab, et kuidas on nende tervishoiukulud, mis on see roosa osa, 40 aastaga kasvamas või siis hall osa on pensionikulud. Ja need protsendid, mida need näitavad, kui need praegu on enam-vähem sellise 40% tasemel seal Jaapanil 32, siis 40 aasta pärast võib eeldada, et inimese tööjõukuludest läheb kuskil 50-70% tervishoiu plus pensionikuludeks. See on nagu suhteliselt hull number, kui mõelda, et te peaksite oma töötasudest nii palju kõrvale panema selleks, et ennast tervena hoida ja teiseks, et eakana hakkama saada. Ja see toob üsna palju muutusi kaasa ka tööjõuturul, kas või selles üks lihtne näide on, et mida see tähendab näiteks hooldusasutustes, kus on märksa rohkem hooldajad. Näiteks jaapanlased on hoopis teise teevad, nad arendavad roboteid just sellel eesmärgil, et mitte olla sunnitud riiki sisse tooma või laskma palju immigrante. Teine ongi nüüd ida esiletõus, mida paljud ka märgivad sellise fookusega Aasial, et jällegi üks selline globaalne kaalukausside nihkumine, et kui seni on olnud
enam-vähem lääne demokraatiad on olnud, noh, me oleme selle sees, me võib-olla isegi ei taju seda, on olnud maailmas suurimad mõjutajad, siis juba võib-olla 10 aasta pärast, nagu näitab see vasakpoolne pilt, on see teine järsk tõus ongi nüüd 2010-2020 aasta vahel, kus Aasia riikide GDP teeb ehk sisemajanduse koguprodukt väga järsu tõusu. Eelmine toimus 50-ndatel, kui Hiina majandus esimest korda nagu hoo sisse sai. Aga noh, need protsentid näitavad, et palju nad on maailma majandusest olnud, et kui see 60 aastat tagasi oli kõigest 10%, praegu ta on kuskil veerandi peal, siis aastat 2050 on ta üle poole. Ja see tähendab nüüd hoopis teissugust olukorda kõikidele, kes elavad nii-öelda lääne demokraatides, et kui me seni oleme harjunud olema nii-öelda maailma naba, isegi kui me perifeeras elame, siis 40 aasta pärast on see nii, et otsuseid ja maailma elu mõjutavaid suuri sündmuseid tegelikult dirigeeritakse hoopis Hiinas, Indias, Kagu-Aasias ja sellistes kohtades. See parempoolse pilt jällegi on sama asi teise vaatega, kus on hall osa on eurosooni riigid, mis on langevad aastani 2050 ja see roosa osa on Aasia riigid, mis tõusevad ja see on nende osa maailma majandusest. Jällegi on näha, kuidas üks tõuseb, teine langeb ja põhimõtteliselt kaalukausid muutuvad. Ja jällegi võib-olla selline üsna praktiline näide, et kuidas see igapäeva elu võib muutuda, kui me praegu see võib-olla hiinlaste või hindude peale ei mõtlegi, et saavad oma eluga hakkama, meie saame siin oma eluga hakkama, siis tulevikus on aina enam seda, et kui näiteks ettevõtja tahab äri teha, siis üks oluline võimalus oma äri arendada ongi teha äri just selle maailma jaoga. Aga mida see tähendab siis kultuurilisel teadmisele, keelteoskustele, rändamisele, kas või kui ollakse sunnitud Euroopa asemel näiteks Shanghaisse sõitma, kulud sellega seotud. Need on asjad, mis hakkavad vaikselt päevakorda tõusma. See oli vist eelmine või isegi see aasta, kui Hiina läks Jaapanist mööda tõustas maailma teiseks majanduseks. Nii et see märk on juba väga selgelt uudistest läbi käinud. Ja kui ennustati, et 2030. aastaks läheb ta USA-st mööda, siis tegelikult nüüd on juba selge, et see juhtub märksa varem, võib-olla isegi 10 aastat varem. Ja need on asjad, millega tuleb ka vaieldamatult oma oskuseid arendades silmas pidada. Edasi minnes, see tähendab ka liikumat tööjõudu ja paindlikumat tööd. Jällegi üks maailma pilt, kus kollased sisulised pildid, mis on nooled, mis on enamasti arengumaade koha peal, näitavad riike või regioone, kus tööjõuga märksa vähem muret, kus seda on rohkem, ja kuhu rännatakse sisse rohkem. Näiteks Brasiilia, India. India kuulus selle poolest, et temalt oodatakse sellist asja, mille nimetuseks on saanud demograafiline dividend. Erinevalt Hiinast, kus on tegelikult ka vananemine mureks muutumas tänu oma ühe lapse poliitikale, siis India on hakkamas lõikama oma demograafilist dividend just seetõttu, et seal on hästi palju noori peale tulemas, kes kõik on agarad, innukad mingit äri tegema. Nii näiteks on paljud maailma majandusajakirjad on hinnanud seda, et India suurlinnade ketod on muutunud tegelikult selliseks hästi ärksa majanduselu keskusteks. Nad ei ole suugi sellised, nad võivad koledad välja näha, aga seal uuendatakse palju, leiutatakse palju ja seal on suur äri. Üks isegi maailma multinatsionaalide silma jäänud selline trend on frugal products, mis tähendab kasinad tooted. Sisenes tähendabki seda, et selle asemel, et müüa suur pesukulvipakk, jaotatakse väikesteks tükkideks ja müüakse üks pesukulvipakk näiteks 100 tükkina laiali nende samadele ketoelanikele. Aga niimoodi tehakse mitu korda rohkem raha kui meile harjumuspäraste formaatidega äritsedes. Siis konvergents sisuliselt tähendab seda, kuidas erinevad tehnoloogiad on rohkem omavahel segunevad. Nad omavahel sulanduvad ja teisküljest nad toovad kaasa ka erinevate majandusharude kokkuliitumist. Üks hea näide on näiteks see, kuidas võib-olla 10-20 aastat tagasi oli näiteks sidesektor telefonid
täiesti erinev või omaette majandusharu kui, kui televisioon ja näiteks muu meedia, ütleme plaaditööstus, kassetitööstus tol ajal. Siis tänapäeval on see aina enam juba muutumas üheks ja samaks äriks, seal on samad suured tegijad, kes pakuvad, pakuvad nii telepilti kui, kui sideteenuseid, kui võimalust kõik võimalik meelelahutus kanaleid ja ärikanaleid saada endale kasva elutuppa. Noh, ma ei tea, Starmangi Eestis, kes pakub erinevaid tooteid ühe pakiga. Ja mõningad aastat tagasi see poleks võimalik olnud, aga see ongi see konvergents, et need muutuvad aina enam kokku sunadavad ja need hakatakse teineteisega ära kasutama. Siin kaks pilti on sellised näitmis, mis juba on olemas. Üks on, on käeprotees, mis on aastasaduma tegelikult mingil kujul sellise ravivahendi kasutada. Ja nüüd on jõutud sinna maani, et suudetakse sellise kunstliku käe andurid ühendada inimese närvidega niimoodi, et, et närvielektri impulsid suudavad sõrmi liigutada. Jällegi võib-olla ma arvan, et mõningad aastat tagasi suhteliselt tulmine ja lähenemine. Teine pilt ei ole mitte veealusest elust, vaid, vaid suhteliselt lähedane sellele, see on isepuhastav klaas. Nanotehnoloogia üks näide. Et, et tegelikult mitte midagi keerulisemalt kui see, et see klaasi pind suudetakse niimoodi disainida, et, et siin on mustus peale jää. Nii et üks märkimisväärsemaid tehnoloogiate konvergentsi jalasid ongi GRIN-tehnoloogiad, ehk, ehk geneetika, robootika, internet ja nanotehnoloogia. Kui need selle kokku on praegu sulandumas, siis sealt tuleb välja üsna üllatavaid materjale, sidetehnoloogiaid, muudavad haridust, tervishoidu. Selles mõttes läheb asja päris müstiliseks. Keskkond, loodusvarade nappus ja kasvupiiride nihutamine on, on ka üks selline maailma megatrend, millest on ilmselt juba, juba üle 100 aasta räägitud. Suur tähelepanu sellele tõmbas möödunud keskpaigas Rooma klubi, kes ütles, et maailma ressursid hakkavad otsa saama. Siis oli suur vasturünnak neile, kuna mõnevimine aasta jooksul tõendati, et, et see nii ei juhtu, kuna leiutatakse uusi põllumajandus viise välja, kuidas teadustehnoloogiad aitavad paremini hakkama saada. Aga, aga üks näide, mis, mille ma olen toonud nafta kohta siin on, kus parempoolse pildil on näha nõudluse pakkumise vahe. Punane joon on nõudlus ja roheline pakkumine, mis, tää, mis näitab, kuidas need käärid on, on ajaks aina suuremaks minemas. Enam-vähem need, kus on need noolekohad või seal joonis keskel on, see on see aeg, kus me praegu oleme. Nii et siit edasi on see aina, aina kasvamas. Ja mida see silust tähendab, on lihtsalt, et kütus hind kasvab. Et see on lihtsalt pöördumatu, ta võib kõikuda küll väikestes sulatustes igapäevaselt, aga laies plaanis on ta, on ta üles minemas. Ja no sellega puutume taas igapäev eluliselt kokku, kui just endal autot ei ole, siis tutsusringkonnas kindlasti on kuulda kurtmis bensiini hindade tõusu üle. Aga no see mõjutab veel väga palju seda muid elualasid, alates kogu keemiatööstus, kuni toiduainete tööstusel välja, kus kõik nafta hinnast hinnad sõltuvad. Ja mis seda kasvu ka ajendab lisaks sellele nafta tootmise päänemiseks, et see pakkumine ei tule järgi, on teine pilt seal paremal pool, mis näitab, et kus see nõudlus on tulemas. Et kui see algab enam-vähem aastast 2006 seal peale, siis on näha, et hallid osad on enam-vähem sellised lääneriigid, aga see kõige ülemine roosa osa on Hiina. Nii et olukord, kus, kus Hiina nõudlusel on praktiliselt olematu kõigest kuskil 5 aastat tagasi, on ta 2050 muutumas peaaegu pooleks maailma vajadusest fossiilkütuste järele. Jällegi märk sellest, et see, see asja on pöördumata sinna liikumas ja mis, mis selle asja vastupooluks on tulemas, ongi rohemajandus ja clean tech, millest on millest on eelkõige vist kõige rohkem juttu olnud Jänkimaal, Kalifornias, kus cleantechi boom oli riskikapitaliste hulgas suur eelmisel aastal. Aga see on eelkõige ka, ka arengumaasid puudutamas. Näiteks see pilt maailma kõige suuremast päikesepaneelide väljakust ei ole mitte kuskilt lääneriigist võetud, see on Indias, avati selle aastal. Nii et seal minnakse sellega ka väga, väga jõudsalt kaasa, mis tähendab, et mitte ainult sellised alternatiiv, kütuste alternatiiv energia allikad ei ole tuult tiibades saamas, kuna senine on väga kallid olnud, aga nii kuidas nafta kallineb, siis nende hind muutub jälle kuidagi atraktiivsemaks, siis panakse ka seal teadusesse ja arendusesse märksa rohkem raha.
elektromobiilsus, ehk siis elektriautodega me oleme vist siin uudiste kaudu juba üsna igapäevaselt kursis olnud, kuidas eks riik ostis sotsiaaltöötajatele elektriautosid eelmine aastal. Just märk sellest, et asi on sinna poole liikumas. Ameerikas kahes osariigis on näiteks juba võetud vastu seadused, mis lubavad ilma juhtideta autodel liigelda Nevadas ja Kalifornias. Võime küll mõelda, et see on seal see lobitöö tulemus, kuna Google on hästi kõva selle valdkonna arendaja, aga ja see tegelikult nagu elu eriti ei mõjuta. Aga sama võinuks paljud välismaalased öelda ka meie näiteks digiallkirja ID-kaardi projekti kohta, kus seadused võeti vastu 10 aastat tagasi, ilma et neil öeti kasutajad oleks olnud. Aga tuleb tagantjärele tunnistada, et oldi väga ettenägelikud. Nii et sama juhtum on ka näiteks sellises transportivaldkonnas ette tulemas. Ja noh, tark elektrivõrk on täna meil hästi palju uudistes, kuidas nutimeetrid hakatakse vahetama kodudes. Paari-kolme aasta pärast peaks olema kõik ümber vahetatud. Või siis teine märk, et aastaks 2020 peavad Eestiski olema kõik ehitised ligi null lähedase energiakasutusega, mis tähendab, et nad peavad ise peaaegu sama palju energiat tootma kui tarbima. Hetkel kõlab suhteliselt nagu jaburana, et noh, lauluväljakult tootma elektrit, aga sinna see asi hakkab minema, et see elektri tootmine hajustab ära just täpselt kõiki nende tuulegeneraatorite, päikesepaneelidega ja kõik muud tehnoloogiad, mis hakkavad seda võimaldama. Kas või aknaklaasid hakkavad seal rolli mängima. Nutikate masinate esiletõus on nüüd haakub selle tehnoloogia konvergentsiga, et aina enamatesse masinatesse läheb selline intelligentsus sisse, noh, sisuliselt arvutuslik mikrokiip. See, mis enne oli lihtsalt arvutid, suured, ma ei tea, serverid, praegu on mul telekapult kodus interneti ühendusega. Jällegi mõned asjad, mida veel 5 aastat, võib-olla 3 aastat tagasi oleks suutnud ennustada, on muutumus aina tavapärasemaks. Ma jõuan selle rendi juurde hetkepärast tagasi, aga siin on vähemalt 2 pilti. Üks on roheline, on kunagine Nokia visioon tuleviku telefonist ja parempoolne kell, milline võiks olla näiteks siis iClock ehk Apple'i poolt tehtud puutetunliku ekraaniga käekell. Need tehnoloogiad hakkavad ka väga suurt rolli mängima elu igapäeva sellises probleemide lahendajana. Ehk siis me oleme praegugi märganud, et on eks meil e-tervis olemas, e-haridus, e-maksuamet ja need ei ole sugugi eks mitte IT-sektori tegevused. Need ongi siis kas siis tavalise riigiga suhtlemise teemas viiakse asi digitaalseks või siis muud sellised igapäevased vajadused, nagu kas haiglaga suhtlemine või kooliga, parema õppe andmine, parem ravimine. Nii et need on need kohad, kus ta hakkab elu muutma, nii et see ei tähenda üldse seda, et meil muutub IT-sektor hästi võimseks. See pigem ongi vastupidi, et IT-sektori tähtsus aina väheneb. Ta muutub asjade võimaldajaks, ta peab olemas olema, et need asjad tehtud saaks, aga see kasu ja tulemus tuleb kõikidest muudest valdkondest peale IT-sektori enda. Hariduse kohalelt on, ma ei tea, kubeljutest on kuulnud või isegi labanud Khan Akadeemiat. Ja mõned üksikud on, sest seda on Eestis hakatud ka kohandama, ma tean, et seda eks tõlgitakse. Ja ta hakkas paar aastat tagasi levima ühe agara Ameerika doktorandi, hindu taustaga doktorandi, kes hakkas lihtsalt oma suulesi üle YouTube'i konsulteerima, noh, erinevate tundidega. Ja siis üllatavalt märkas, et neid tema klippe vaatavad kõige palju. Tänaseks on vaadatud tema klippe üle 200 miljoni korraga, noh, loomulikus asi on ka märksa selliseks korraldatumaks läinud, tal on oma fond sinna taha tulnud, sinna on Google ja Microsoft on kumbki $1 miljon annud. Lisaks nendele klippidele on sinna taha tulnud terve hariduse korraldamise süsteem, kuidas õpetajad saavad jälgida õpilase edenemist juhul, kui need klipid on ametliku kooliprotsessi osa, kuni selleni, et õpilased saavad seal endale väikseid digitaalseid aumärke, kui nad mingi asja nagu ära lahendavad. Jällegi üks trend, mis tähistab seda, kuidas aina rohkem mängumaailmas tuleb, võetakse asju üle selleks, et tööelus või hariduselus paremini hakka saada asja muuta mängulisemaks, et miks see atraktiivsem on.
Now Innovations, ma pikkisin siis mõned pildid vahele arengufondi teisest poolest, mis on riskikapitali investeeringud, kus tehakse palju lubatavatesse alustavatesse ettevõtetesse investeeringuid. Ja Now Innovations on üks Eesti mobiilifirma, mis võib-olla siin ei olegi nii palju tuntud, aga ta tegeleb elektroonsete ja mobiilsete parkimislahenduste pakkumisega, on väga tugevalt ennast mõnes USA osariigis sisse söönud ja praegu näiteks te teadsid, et Moskvas parkimine ei ole tasuline, siiamaani pole olnud. Praegu seal on suured rahutused või nii-öelda protestid toimus sellega, et seoses, et see on muutumas tasuliseks ja Now Innovations on seal seda asja tahab korraldama. Üks asi, mis on ärimaailma poole pealt muutumas, on firmad ja üldse selline ärielu on aina enam muutumas võrgustunumaks ja hajusaks. Selle Ameerika instituudi inimesed nimetasid seda superstructured organizations, aga mille ei ole sellise superstructured võib kõlada nagu see hästi tohutu ehitisena, millel ei ole sellega midagi pismes, vaid pigem mõeldakse seda, et need on organisatsioonid, mis ulatuvad ise endast välja. Seal on juba palju selliseid näiteid olemas, kas või võtmesõnad nagu crowdsourcing, ehk siis rahvahange või crowdfunding, ehk siis rahvafinansseerimine, näidetest, kus üritatakse nii oma kliente või üldist avalikust, näiteks kaasata oma toodete disainimisse või edasiarendamisse või uute väljamõtlemisse, kuidas erinevad meeskonnad ei koosne mitte ainult oma firma töötajatest, vaid näiteks see pannakse ad hoc baasil kokku parasti mingi probleemi lahendamiseks nendest inimesest, kes leitakse kas või üle interneti parasti huvilised olevat. Lego on siin hästi kuulus näide selle poolest, kuidas ta oma firma praktiselt ümber keeras sellega, et ta oli suhteliselt nagu põhja minemas mõned aastat tagasi ja hakkas aina enam suhtlema siis oma klientidega, ehk siis laste vanematega, kuidas oma tooteid paremini teha teissuguseks, sealt tulid need robootika lahendused neil ja kogu see crowdfunding või crowdsourcingu ehk rahvahanke lipulaevaks vähemalt sai või teda tuuakse pidevalt sellel ala näiteks. Teisi näiteid on siin sellised nagu Netflix, kes on Ameerikas söönud välja blockbusteri videokassettide laenutusturul, ehk siis kes üle interneti laenutavad filme. Amazonist oleme kõik kuulnud. Crowdspring ja Microworkers ongi see rahvahanke näited, kuidas lihtsalt engageeritakse tööjõudu üle interneti. DuPont, kes on keemiafirma, üks suurimaid maailmas, kasutab seda teadusarendustegevuses või Wikipediast. Oleme kõik ka siin eestikeelse versioonina võib-olla nii mõnedki käe külge pannud, et sama meetodi kaudu mingit uud asja üles ehitada. Ja kokkuvõttes selle, et organisatsioonide võimendus tegib kollektiivsest intelligentsusest, ehk see, kuidas pannakse paljude inimest ajud kokku, kes ei pruugigi selle firma palga näiteks olla. Ja oluline roll on see sotsiaalvõrgustik. Ja nii näiteks on siis ennustatakse suud muutust palju selle traditsioonistele asutustele nagu kool või haigla, mis on oma sellise vormi või mudelina püsinud suhteliselt sarnasena viimased 150 aastat pakuks. Globaliseerumine on jällegi suhteliselt selline stamp megatrend maailmas, mida igakord ette tuuakse. Ma võtsin seal natuke teise pildi seda illustreerimaks, mis on Lonely Planetist võetud ja näitab, et kui palju on asustatud kohtade vahel nii-öelda vaba maad või ruumi. Ja sealt torkavadki vahe sellise suure laigume silma Gröönimaa ja Himaalaja, mis tähendab, et enam-vähem ainukesed kohad, kus veel inimtegevus pole jõudnud. Aga see, kui ta jõudnud on, praktiselt Euroopa on siin kriipsuks muutunud, India pole ka eriti olla, Hiina ka väike läik. Need kohad näitavadki seda, et kui inimasustus on suur, seal on ka enam-vähem kogu see omavaheline võrgust on suurem, seal on infrastruktuur, taristu on märksa arenenum ja see tähendab, et ka maailma erijagutud vahelised sidemed on seal väga, väga tugevad. Arvutite maailm on kasvamas see, et ei ole uudis. Esimene see vasakpoolne pilt näitab seda, kuidas arvutite hulk on lihtsalt teinud väga suure järsu tõusu läbi, aga ta on nüüd sellise platoole ehk nimoole jõudmas järgmise paarikümne aasta jooksul väga
ilmselt ilmselge põhjusel, kuna arvuti iseenesest ei ole enam nagu suur väärtus, kui meil on juba arvuti võimsuse ja kui protsessori võimsust on meil vööviljas telefonis sees. Et see arvuti nimi hakkab tähenduslikult puutuma, see hakkab igale pool mujal. Autos võib olla sisse ehitatud arvuti, televiisor võib olla arvuti ja neid asju enam ei nimetada arvutiteks, mis tähendab, et küll selliste seadmete hulk jätkab tõusuteed, aga arvuti ise, kui selline kast ja monitor laua peal, hakkab vaikselt muutuma selliseks, mis on igal pool lihtsalt olemas, nagu telefoni. Ja teine asi, mida tuntakse ka sellise big data nimel, näitab andmemahu suurenemist. Parempoolse pilt jällegi üsnagi selline eksponentsiaalne kasv tõusujoones üles. Alates 2010. aastas, kus on väike kriip, seal on mõned eksabaidid kuni 2020. aastaks, kus on ületanud 30 000 eksabaiti. Jällegi sellise müstilise suure numbri, mis muidu oleks hoomamatud, aga see big data ehk suurde andmete trend, millest on maailmas hästi palju juttu, tähendabki seda, et kui meil on igasugused sensorid ja näiteks salvestusseadmed tänavatel ja kõik sugu, iga inimese liigutus kuidagi logitakse, kas siis panga automaadis või poes, need andmed kuskile kogunevad ja sellega õpitakse aina enam seda siis nii äriks ära kasutama kui ühiskonna elukorraldamiseks, kas või jälgides pandeemiate puhkemist selliste signaalid, nõrkade signaalide puhul, mis nendest andmetest, näiteks tervishoiu andmetest välja kooruksid. See tähendab jällegi, et nende andmetega ümberkäimise oskus on jällegi tõusnud, kui ma hetke pärast ka kohe jõudmus olen. Aga paar sellist markantsat näidet on, olete kõik neid muusikat mängivaid neid postkaarte näinud või õnnitluskaarte, eks? Seal on tavaliselt on sees üks väike mikrokiip, sisuliselt väike arvuti. Ja selle mikrokiipi võimsus täna on suurem kui kõigi liitlasvägede arvuti võimsus kokku aastal 1945. Kõlab suhteliselt absurdsena, aga see paneb perspektiivi selles, kuidas asjad on arenenud. Teine asi, et kogu NASA arvuti park aastal 69 oli väetim kui täna meie ühes mobiiltelefonis olev arvutusvõimsus. Jällegi, pange üks kosmosagentuur kõrvuti nüüd oma mobiiltelefoniga ja asi saab natukene perspektiivi, et kui palju seda protsessori juurde on tulnud. Kolmas sarnane Sony PlayStation, mis maksab praegu umbes 250 eurot. See pakib endast sama palju arvutivõimsus kui kõigest 15 aastat tagasi miljoneid dollareid maksnud võimas kaitsetööstusserver. Jällegi pigem illustreerib seda, kuidas hinnad on alla tulnud. Me saame selle mõnesaja euro eest sama palju arvutusvõimsust kätte kui kõigest 15 aastat tagasi miljonite dollareid eest. Ja kõik need seadmed on oma vahel enam ühendumas ehk võrgustumas. See parempoolne pilt, kus need ringid on, see keskmine pruunosa näitab rahvastiku arvu maakeral. Ei ole väga palju kasvamas, natukene suurenemas. Praegu on 7 miljardi kandis, aga veel 10 aastat tagasi oli see sinine täpsel keskel näitab võrgustunud seadmeid oma. Mitte on arvutid, aga sisulist ka kõik, mis on oma ühenduses. Praegu ka meil näiteks mobiiltelefonid või autod või minu poolest külmkapid. Aastaks 2010 oli neid seadmeid juba rohkem kui inimese maakeral. Ja aastaks 2020 on neid seadmeid 50 miljardit. Ehk siis selleks ajaks kasvab maakera elanikkonna mitte üle 8 miljardi. Mis näitab juba, et see seadmete hulk, mis omavahel suhtlevad, on tegemas sellist pöörast tõusu läbi. Ja kus need seadmed tulevad, on see teine pilt, kus võibolla näete selle, et eri värvid on erinevad tüüpi seadmed ja see hall on seal keskel kõigest arvutid. Et enamus kasv on tulnud mobiiltelefonides senimaani, mis ka ilmselt üks hetk läheb nagu tasandub ära. Aga aina enam kasvu nähakse veel mõned aastat tagasi, mis oli nullilähedane, oli tarbeelektroonika. Külmkapid, riikrauad, ma ei tea, kõik võimalik koduseadmed, telekas on meil praegu hea näide, eks. Ja mis on alles tekkimas Eestitsegi jõudmas, on M2M, ehk machine to machine, kuidas masinad omavahel suhtlevad, ilma inimese abita. Nendel on ette antud oma suhtlusprotokollid, kuidas nad hakkama saavad ja nad suudavad omavahel infot vahetada ja miks mitte sättida tegevusi niimoodi, et inimese elu mugavaks muuta.
GrabCAD, teine näide arengufondi investeeringutest on üks platvorm, mida nimetatakse inseneride Facebookiks. Sai alguse paari Tartu Ülikooli tudengi soovist oma koolitöid paremini teha. Ja praegu muutuvadaks maailma suurimaks inseneride vahelist koostööd arendavaks selliseks veebikeskkonnaks, kus nad saavad omavahel jooniseid vahetada, nendest õppida, neid seal koostööd teha. Ja tänaseks, noh, see on juba aastatagune number, 70 000 kasutajat on ilmselt praegu pigem 100 000 lähedal. Numbri oli isenes suure, kui arvestada nad väga spetsiifilise töö tegi, et siis on ta juba päris suureks kogukonnaks ülemaailmselt muutunud. Ja saanud ka päris mitmeid igasugused rahvusvahelised startupide auhindu, näiteks SeedCap, ja siin on juba 5 miljonit dollarit riskikapitali investeeringut raha sisse pandud Eesti firma. Ja kolis mõni aasta tagasi Bostonisse. Nii et märk sellest, et turud on mujal. Uue meedia ökosüsteemid, kõigest aastatagune pilt, mis näitab sellest, mille arengust võib-olla saad sellest aru, et see vasakul pool ole Facebooki kasutaja number 630 miljonit on tänaseks lootusetud aegunud. Aastaga on see number tõusnud üle miljardi. Sellist kasvu ei suutnud ennustada ka Facebooki enda omanikud. Mobiiltelefonide hulk aasta tagasi 5,3 miljardit, tänaseks on üle 6 miljardit. Arvestades, et maakeral on 7 miljardit enaliku, ollakse ka maailmalekkes jõudmas küllastumise piirile. See on ka kõik muud sellised mullid tähendavad erinevaid sotsiaalmeedia keskkondi, mis kõik on nagu kasvamas. Alates seal Skype'ist ja Qzone'ist ja Hotmailist ja Twitterist ja neid on tegelikult kokku on juba saduna. Me teame võib-olla neid paari-kolme, mis on maailmas tuntunud. Aga need on kõik panustavad sellesse, kuidas aina enam on võimalus oma isikliku ja tööelu siduda erinevate inimeste suhtluse abil ükste pohaga selles, kus punktis maailmas ollakse. Mis sellega kaasneb teises küljest on anonüümsuse kadu ja privaatsuse muutus. Selle üle ma olen märganud, et rohkem löövad lokku eakamad inimesed, ja see vähem nagu teeb muret noorematele, ilmselt see niigi on, et ollakse juba üles kasvamas sellega, et see, et sinu nimi on kuskil veebis väljas, ei ole enam nii suur mure. Ja see aina enamus seda ka muutumas mitte ainult nagu selliste sotsiaalvõrgustikud tõttu, vaid ka see, et see meie igapäevane elu on igatavalt jälgitav, viide tagasi kõik võimalik, kuidas meie elu jälgivad igasugused turvakaamerad tänavatel ja kuidas pangad ja telekomi firmad teavad meie elust peaaegu sama palju kui meie oma pere. Seotud selle andmehulga kasvuga, mis tähendab analüütika tähtsuse tõusu sellise töövaldkonnana privaatsuse erosioon ja näiteks DNA-uuringud, millest ennustatakse sellise asja teket nagu isikustatud ravimid. Ära me lähe poodi ja osta endale aspiriini, vaid lähed poodi ja saad sinu jaoks tehtud aspiriini, mis sobib sinu DNA. See on veidi kaugem tulevik, aga noh, isenesest seda nähakse juba laboritus ette. Ja kuidas see tehnika areng on näiteks Eestis ka väljendunud, on FitsMe on üks robootika firma, mis on kasutab ära Tartu Ülikooli ja Tehnikaülikooli robootikateadlasi ja on läinud sellisele turule nagu hulgimüük, riiete hulgimüük ja teinud robotmannekeini, sest veebipoodidel oli suur häda, kuidas nagu müüa veebis riideid, mida oleks harjunud poes selga proovima. Siis robot manneken teeb 10 000 pilte iga keha kujuga võrreldes. Nad said esimesena mehe kujuga robot mannekeni valmis, sest naise kuju oli märksa raske vormida ja sellega läks paar-kolm aastat rohkem aega. Aga nüüdseks on nad sellegagi valmis olema sinna investeerinud üle miljoni euro. Nad on ka saanud parima startupi tiitli Euroopas kaks aastat tagasi ja sellised veebikataloogid või siis ka tavapärast kataloogid, nagu Otto ja Quelle kasutavad seda, aga ka näiteks mitmed tavapärased sellised high-brand poed, kuni minust on isegi seal Armanini, aga see Hose & Curtis on üks Briti selline härrasmeeste pood, kus müüakse ülikondi ja päevasärke. Aga tagasi nüüd võtmeoskuste juurde. Et need 10 võtmeoskust, mis kõikidest nendest trendidest nagu mõjutatud saavad, on pigem siis juhiseks sellele, et millised töökohad tulevikus hakkavad tähtsust omama.
Esiteks mõtestamine. Siin paljud on nendega seotud, et millised, millistel aladel on inimene tugevam kui arvuti. Ja see on kogu aeg vähemalt arvuti sünnis saadik 40-ndatel ja see on kogu aeg muutumises olnud, et pidevalt võetakse uusi valdkondi üle. Ja see mõtestamine ongi üks asi, milles ilmselt inimene jääb veel lähikümnenditeks kohe kindlasti tugevamaks kui arvuti nendes kohtades, kus asjades paremini aru saadakse. Ja arvuti teab täpselt seda, mis tal on ette kirjutatud. Ja ses osas on see asjade tõlgendamine, arusaamine, analüüsimine on kohe kindlasti, et kui vaatata tulevikus töökohti, siis need kohad, kus on vaja oma peaga mõelda. Sotsiaalne intelligentsus tähendab oskust tunnestada suhtlemisele inimeste vajadusi ja soove jällegi. Üsna ilmselgelt koht, kus inimene arvutis parem, aga ise kui praegu on nagu sellised asju juba välja mõeldud, nagu arvuti on pandud autosse väidetavalt, et tal on see emotsionaalne intelligentsus selle arvuti kiibel olemas, mis jälgib siis autojuhi väsimust, kas või selliste signaalide järgi, kas ta stress higistab, pupille jälgib, aga seda ei saa pidada sotsiaalseks intelligentsus, kuna arvuti nagu ei suuda samastuda ega suhestuda sellega. Ja need ongi need kohad, et kui inimene näiteks meeskonnas olles saab parasti aru, et kuidas ta meeskonnaklaaslase see tuju on, siis need kohad, kus suudab nagu kiiresti reageerida ja kohanduda sellega, toovadki tema eelise välja. Loov mõtlemine ja kohanemine. Jällegi sama motiivi jätk, aga see on sellise kreatiivsuse nurgalt, et need töökohad, kus on ilmselt vajaminev sellised kiireid otsuseid, spontaansust, täpselt loovat mõtlemist saavad tulevikus märksa tasuvamad olema. Selle märgid on juba õhus, et näiteks Ameerika Michigani asuv ülikool tegi üle mitme aasta vaatlust, et millised töökohad on muutunud siis selles mõttes, kus on juurde tulnud töökohti, kus on vähenenud. Ja jaotas selle sellise gradatsiooni peale laiali nagu juhid, spetsialistid, eksperits, keskmiste oskustega töökohad, nagu tavaliselt seal liinitöötajad, kontoritöötajad ja siis tagumine otsa sellised lihtsama töötegijad, teenindajad, hooldajad, näiteks meile koristajad. Mis te arvate, et kus kohas olid nagu kasvamas töökohad ja kus olid kahanemas? Tavatarkus ütleks, et kõigepealt kaotavad sellised lihtsama töötegijad tööd, siis nagu veidi rohkem oskuseid nõudmavad ja siis kõige tagumise otsas on sellised juhid ja spetsialistid, eksperid. Tegelikult oli see keskmine otsa ainult kaotas osakaalu töö ja turul, aga nagu ennustatud sellised juhid, professionaalid, tehnikud, insenerid, seal see oli märkimiselt kasvanud, ehk siis siin see vasakpoolne ots. Aga kasvasid ka lihtsamate tööde tegijad, nagu toiduvainete tööstuses, kõikvõimelikud kaitseteenused, turvateenused, hooldus ja tervisetööd. Ja suhteliselt üllatavana, aga need uurijad seletasid seda sellega, et nendes valdkondades on eelkõige täpselt vaja sellist spontaanset reageerimist, kui sa oled näiteks teeninda restoranis ja sulle esitaks mingi eri soov, siis arvuti pakuks talle täpselt selle Coca Fanta Sprite välja, eks? Ja kui sul on eri soove, siis just nendes kohtades saab inimene reageerida ja hästi kiiresti otsuseid vastu võtta, mida praegu vähemalt lähitulevikus ka arvutid veel ei tee. Seda sama asja peegeldab ka tegelikult üks Euroopa Liidu uuring, kus on enam-vähem samad töövaldkonnad nüüd ülevalt alla, et üleval on sellised kõrgemad oskused ja algul lihttöö. Ja ainukene koht, kus asi on nagu miinusesse minemas, ongi oskustega füüsiline töö, ehk selline see keskotsa. Muutused tööjõuturul ei ole mitte väga selliselt üheselt võetavad. Kultuuriteline kompetents haagib tagasi natukene selle Aasia kasvu juurde, erinevate keelte, kultuurilise tunnetuse juurde, et oskus toime tulla erinevates kultuurikeskkondades. See nüüd ja tõesti ei puuduta ainult keeleoskust, vaid ka sellist, et kui me oleme suunitud või tahame suhelda inimestega, kes on täiesti teistsugusest keskkonnas üles kasvanud, ma ei tea, vai erimeestega ja millega siis arvestama tuleb
me ei pea seda tegema, aga tihti peale, aga see on muutumas aina enam nagu oluliseks, kui me näiteks tahame äriseadse piirkonnaga oma huvid mängus. Nii et see trend on tõusmas, ta mängib rolli ka sellistes kohtades, kus näiteks panakse kokku rahvusvaheliseid meeskondi erinevat ülesandlik lahendamiseks. See aina enam tehakse seda virtuaalselt. Nendeski kohtades, ja seda juhtub aina enam seetõttu, et virtuaalselt ja üldse rahvusvahelised meeskonnad leitakse, kus on erinevad oskused ja kultuuritaustad esindatud, leitakse olevat tulemuslikumad kui samamoodi või samade oskustega kokkukondunud meeskonnad. Viies, programmeeriv mõtlemine, mis nüüd kohe kindlasti ei tähenda arvuti programmeerimist, vaid pigem sellist oskust arvudega ümber käia, suhteliselt sellised reaalteadusliku lähenemisküllaga, aga oskust andmemahtusi kontseptuaalselt töödelda, see sama big data või suurte andmete trend, et kui sul on palju andmeid ees hästi erinevate karakteristikutega, et mis sellega peale hakkada, kuidas sellest mingi väärtus välja manada. Kas või see, kuidas meil Rimi kaubandusket kogub andmed selle kohta, mida iga päev ostame, üks asi on see, et ta võib selle andme ladustada kuskil ära ja eest ära koristada, aga ma arvan, et nad pigem kaaluvad seda, kuidas selle kaudu omale väärtust välja manada ja minust on ka nende need igasugused isiklikas ooduspakkumist automaadi, mis on moodis välja pandud just selle näide, et suurtest andmemahtudes suudetakse välja noppida need asjad, mis ettevõtte arvates edendavad nende äri, kas või siis selle poeketi näitel võib-olla siis lisaks nendele asjadele, mida me igapäevalt ostame, saame hakkumise selle peale, siis sinna sisse poogitakse kasju, mida me kunagi ei osta, et näiteks harjutada mingite toodatega meid ära. Mõneti kaval lähenemine, aga jällegi selle taga on ilmselt nagu inimesed, kellel on see programmeeriv mõtlemine ja suudavad selliste andmemahtudega töötada. Uuemeid ja kirjaoskus seostub nüüd kõigi nende sotsiaalmeediatega, aga mitte ainult see, et nagu kas siis lühikselt kirjutada SMS-i või Twitterina, on hoopis teine asja kui kirjandit kirjutada. Aina enam peetakse ka selle all silmas seda, et näiteks kuidas multimeediaga tööd teha. See, mis minevikus oli vaid väga kitsaste spetsialistide pärusmaa, kuidas näiteks videofaile redigeerida, mingit plaane võtta, helifaile muuta, siis praegu on juba, ma arvan, et iga teine koolipoiss või tüdruk saab sellega ise hakkama, sisult asjadega, mille eest veel mitte nii kauges minevikus firmad maksid 10 000 kroone või 1000 eurose praegu sõrajuse väärjuseks. Et see on muutumas nagu oskuseks, mis muutub suhteliselt tavaliseks. Et enam ei ole nagu spetsialistite pärusmaa. Ja see tähendabki võimekust nende erinevate meediatega ümber käia, aru saada, mitte ainult tehnilises mõttes või ka sisulises. Transdisiplinaarsus on üks jube sõna, aga isenesest väga popp praegu hariduses, mis tähendab seotud ka natuke interdisiplinaarsusega siis valdkondade vahelisus eestikeelselt. Et kuidas aina enam omab tähtsus see, et kõik sellised eluvaldkonnad on omavahel seotud, nad on seda kogu aeg olnud, aga see hakkab aina enam väljenduma töö- ja hariduselus sellega, et hakatakse hindama ja väärtustama teekujulist haridust. See siis tähendab seda, et sa oled spetsialist ühes kitsas valdkonnas, mingis niši valdkonnas, mida sa tead läbi ja lõhki, aga sul on laiad teadmised ka muudest valdkondas. See tähendab, et sa suudad näiteks meeskonnakaaslaste, kes on spetsialistid teiste valdkondades, nendega vähemalt samas keeles, samade terminitega rääkida ja saada aru nendes kontseptsioonides, mis seal jutuks tulevad. See on siis lisaks kitsale oskusele selline hästi lai vaade. Design mõtlemine. See on siis oskus visualiseerida ja mudeldada oma tööst tarvilike protsesse. Ehk siis halb uudis nendele, kes on hästi kirjasõnalised, aga hea uudis nendele, kes on hästi ruumilise mõtlemisega. Ja põhimõtteliselt, noh näiteks kui küsitakse, et kui te peate mingit oma tööprotsessi kirjeldama, samm 1, 2, 3 nende omavahelised seoseid, siis selle kirjutamise asjal on proovige seda joonistada. Ja kas kaaslane saab sellest aru, ilma, et te seda seletama peaksite. Noh, näiteks sellised oskused muutuvad tähtsaks, et saadakse aru visuaalist, suudetakse nende samade suurte andmemahtude põhjal näiteks asju mudeldada. 3D printimise tõusuv on ilmselt selline CAD/CAM, ehk siis arvuti disainis kolmemõõtmelist kujude, keskkondade disain enam tähtsust omandamas. Jällegi üks huvitav paralleel
arvutimängumaailmaga, mida tavaliselt üsna palju kritiseeritakse, kuidas noori endas imeb ja kuritegevust ja julmust õhutab, siis vähemalt ühe positiivse nüansina seal on see välja toodud uuringute põhjal, et lapsed, kes on selliste arvutimängudega tänapäevastega üsna, kus on sellised ruumis ringi liikumised üles kasvanud, nendel on 3D mõtlemine nagu märksa sisse kasvanum ja omane kui võib-olla vanema generatsiooni inimestel. Ehk need asjad on juba näiteks nendel olemas. Virtuaalne koostöö, nüüd korraks juba mainisin seda kultuurilaste kompetentside juures, aga jällegi see on selles mõttes tõusmas, et aina enam vanakse meeskondi ja töid kokku üle maailma eri paikades asuvatest inimestest. Aga see ei pruugi üle maailmale, see võib olla kasvi siin Tallinnas näiteks lähikonnas olevad. Aga selle omapära tuleb lihtsalt sellest, et ma ei tea, kes on kokku puutunud e-õppega, teab ilmselt, kui raske on ennast motiveerida omaette olles mingit ülesannet lahendama. Sama puudutab ka virtuaalmeeskondi, jos sul ei ole võimalus silma kellegi ka kokku puutuda või ise, kui üle videose võimalik on, see ei asenda näiteks joogide automaadi juures kokkusaamist ja sellist töist vestlust. Aga need oskused on aina enam tõusmas ja sellega üritatakse aina enam ree peale saada ka erinevaid need virtuaalkeskkondi disainides, et kuidas need aina enam peegeldakse meie igapäevast sellist tööelu. Aga teises küljest on eeldatakse aina enam ka töötajatelt oskused ja valmisolekud sellises keskkonnas suhelda. Ja viimase 10. on enesejuhtimine. Nagu natukene ka seotud selle eelmise punktiga, et osata oma elu ja tööd juhtida, tohutust infoväljast vajaliku infot filtreerida, eristada olulist ebaolulisest, kogu see analüüsi oskused. Ja need sellised erinevate virtuaalkeskkondade ja suure infomahuga hakkuma saamise kohad käivad. Ameerikas näiteks tuli see aasta välja üks raamat, vist isegi, jah, see kaasas. See oli, ma luen seda parajasti, on Information Diet. Hästi palju selliseid nii positiivse kui kriitilisi reviews või kriitikat saanud raamat, mis räägib sellest, et infodieet on asi, millega inimesed puutuvad aina enam igapäeva elus kokku. Ma arvan, et see meile veel ei ole jõudnud, aga Ameerikas on see praegu selles mõttes just väga aktuaalne, et seal on ilmselt üsna palju inimesi, kes ei näri enam oma e-mailist läbi, on upuvad Twitteri ja Facebooki postituste alla ja üritavad kuidagi nagu sellega hakkama saada, siis see raamat nagu annab head nõu, kuidas nagu selle infovooga hakkama saada ja teises küljest, kuidas nagu olulist ebaolulisest eristada, kuni selleni välja, et selle autor jõuab järeldusteni, et tegelikult õige infotarbimine mõjutab ka meie tervist. Kuni selleni välja, noh, näiteks mingi stress võib tekida selle suure infomahuga kokku puutudes või kui saad pidevalt sellist populistliku või vale või propagandistliku infot ja siis sinu maailma pilt kuidagi moondub, sa ei saa enam oma päris elu, see ei ole päris adekvaatne ja ses osas muutub oluliseks selle info tarbimine. Ja see on täpselt ka selline enesejuhtimine, sest keegi teine ei tee seda sinust ära, sinule pakutakse aina rohkem kõik neid andmeid ja infot ja sa pead ise tegema otsuse, mida sellest võtta, mida jätta. Ühesõnaga, need on need 10 tulevikutöö oskust, mida see California Palo Alto asub Institute for Future Studies välja tõi. Aga mis sellest järeldada, nagu mis on nagu olulised õppetunnid sellest nii haridusele, ettevõtjale kui riigile. See on vähemalt need sellest kolm valdkonda, mida need instituudi inimesed seal välja tõid. Hariduse poolest peeti oluliselt kohaneda just nende uute nõudmistega. Eelkõige õppima ja enesearenguga tegelema asumisel, et seda koolielus rohkem arvestataks just ka nende erinevate kriitilise mõtlemise ja analüüsi oskuste arendamisel. Eriti sellised pehmed oskused nagu koos gruppide uue meedialane kirjaoskus, asjad vist, mis ilmselt ei ole kuidagi eriliselt fookusse tõstetud, see kuidagi nagu me igapäeva eluga vist jääb külge praegu. Aga nii, kuidas need muutuvad aina enam tööelu sinnatavateks oskuteks, on ilmselt ka kuidagi oluline koolides tähelepanu pööratada selline aina rohkem igapäevaselt. Ja noorelt õppimise mudelilt elukestva õppe põhimõtetel ülemäeg. See näide, mis alguses läbi käis, et kui kunagi vajas
telefon 50 miljoni kasutajani jõudmiseks 74 aastat, noh, praktiliselt kolmveerand sajandit. Raadio vajas selles 38 aastat, telekas 14 aastat. Viimati Hotmail jõudis selle kasutajanumbrini 50 miljonit ühe aastaga. Ja ma arvan, et tänases päevas ei ole haruldane, et kui tuleb mõni teenus näiteks veebis välja, millel, mis sellise kulutulena info levib, et siis tegelikult jõutakse 50 miljoni kasutajani tundidega. See tähendab, et igasugused sellised uued asjad võivad tulla meie igapäeva elu sisse praktiliselt üle öö. Ja see, selline kiirete muutuse tempo tähendab, et mitte keegi ei ole enam nii-öelda turvalises olukorras oma senise haridusega, vaid peab olema pidevalt valmis uusi harjumusi omandama, mis on ilmselt isegi keerukam kui uute teadmiste omandamine. Aga ettevõtjal on ka nagu üsna keeruline olukord, seda peab aina enam sellise globaliseerunud maailma ka arvestama, kus tema turg on suur, nii kaupade pakkumise mõttes kui ka tööjõuturg on suur, nii selles mõttes, kus ta oma töötajaid leida võib, kui ka need samad töötajad võivad ka praktiliselt iga teise juurde minna, kui see tööprofiil seda lubab. Ehk siis nad peavad oma strateegilise tegevusraamistiku ümber mõtlema. Just selle globaalse võrgustike loomise mõttes juhul, kui see selle ettevõtte tegevusega kohane on. See nüüd ei tähenda, et iga nurga pool peaks hakkama nüüd globaalselt tegutsema, vaid pigem on see tähendab võimaluste avanemist nendele ettevõtetele, kelle toodete või teenustega sobib. Ja personalipoliitika jällegi, mis puudutab nüüd inimeste täiendõpet, olgu see siis igapäevaste oskuste omandamine või täpselt selliste kiirete tehniliste muutustega kaasamine. Ja ega riik ka nendest muutust puutumata ei jää, ehkki ta konkreetselt ei saa hakata eeldatavasti ise ka äri tegema, aga inimeste ettevalmistud ettevõtete konkurentsivõime tagamisel on riigil ju endiselt väga suur roll, just näiteks seaduste ja regulatsioonide loomise teel, sest mõttes need ajale jalgu ei jääks, vanad seadused või ka uued reeglid, mis kõige need uute tehnoloogiatega tulemisega tekivad, need saaksid õigeaegselt kajastatud. Ja haridust on riik endiselt reguleerimas, kas või ses mõttes, et mida ja kuidas koolis õpetatakse, aga nii et ses osas on kindlasti ka riigil jätkuvalt oluline koht aita, et see, millega koolis tegeletakse, saaks ka nende poolt toetatud. Nii et seega üks asi veel, et kõige olulisem tulevikus edukas töötaja on see, kes on kohanemisvõimeline ja elukestev õppija. Ja noh, nende jaoks, kes lootsid, et keskkooli või ülikooli lõppemisega saab hariduse otsa, nende jaoks on see halb uudis ilmselt. Aga noh, kõikide uudisimullikele ja kellele sellised asjad nagu huvi pakuvad, ilmselt jätkub põnevust veel pikaks ajaks. Nii et see ongi selle elukestva õppe mõte, mis ei tähenda, et igavesti peab koolis käima, vaid valmis olema uusi asju kogu aeg õppima. Nii et William Gibsoni üks kuulus ulmekirjanik tsitaat on, et see tulevik on kohal juba, aga see on lihtsalt ebaühtlaselt jaotunud meil. Sellega said minu ametlikud nii-öelda slaidid otsa. Nii palju, kui ma püüdsin ka siit välja lugeda, otsida kuskilt mingisugust kaaluga seni kogutud akadeemiliste väärtuste rakendamises tulevikus, need otsingud jooksid liian. Kui ütleme möödunud sajandi haridusmudel, eriti läänemaailmas, oli suhteliselt selline konveieri mõte, sest ta hakkas tööstusrevolutsiooni ajal peale eesmärgiga hästi suure mahus ette valmistada tehase töötajaid. See meie tänane klassimudel on sellel tegelikult sealt pärinev, et hulgi ühe õpetaja abil selliseid konkreetseid töövõtteid õpetada. Ja see on aegumas, sest selline konveiermudel enam ei tööta olukorras, kus peab olema nagu võimalikult seostatud ja laia silmaringiga lõpetaja. Üks asi, mis väga selgelt tuli vist välja küll igast 10 punktist, on see sama koostöötamisvõime ja mingisugune empaatiavõime ja teistega arvestamisvõime ja nendega hakkama saamise võime. Kuidas Eestis sellega lood on sinu hinnangu, Kristina? Minu arust ei ole üldse kehvasti. Selles mõttes, et jällegi see Eesti IT-riigi imago natukene tugineb ka selles, et siin on suudetud hästi palju asju lihtsalt üheskoos ära teha. See on võib-olla nagu, kuna Eesti kokku on nii väike, et on moodustamist ühe suure kogukonna. Loomulikult Põhjamaana me oleme eks tuntud sama suure sellise erakliku kui ega üks omaette metsa sees omast alus ja naabriga ei suhtleks. Aga pigem ma arvan, et see selles mõttes on väär arvamus, et suudetaks, kui on vaja mingit ühist eesmärkide nimel jõudu pingutada, siis sellega saadakse väga hästi hakkama.
ja need digitaalsed abivahendid on seda lihtsalt niivõrd palju lihtsustanud. Kool ka toetab seda koos õppimist meil. Me ju peaaegu vastandume Taanile. Siin see häda oligi, et kõik koolid on ühesugused. Et selles mõttes on kindlasti palju koole, kus seda juba toetatakse, aga kuna koolidel on Eesti minutad üsna suur vabadus selles osas, et kuidas ja mida, eelkõige kuidas õpetada, mida on vist üsna palju ette kirjutatud, aga kuidas õpetada, siis seal selliste koostöövormide kasvõi mingi grupi töövormis, nende kasutamine on minust alles lapse kindlasti.